Jotona lamsogo The Secret of Life KOKBOROK YouTube channel tini hai no hai nok ni bogai te kaisa gotar update video toi fika toma update video ke norok o video ni title tai thumbnail no koi kam kan soyman kana ang tini bo topic no eba bo kok no sanane thangoi tong tini ni o topic eba o kok no chingya sikang norok jotna kaisa request ke je norok tabukbo ani channel no subscribe khai kon ke subscribe khai di and o video no chajagoi tongke like khena tapokdi fighting ke tini di video no chenglayano tabukni o jorao hamjaknani eba kaijaknani belaino kirika tomani hinke laitangni salo chungnukha khoroksa chela bini bihik bai kakoi karangoi alga chela bai party mani eba thangmani norok jodin o video nugya konke description o video rijak norok thangoi naidi ang tini bo kokno sananai tok norok kamkena bujoi man khana is display o je chelani photo norok nukui tongmani bini mungka bidya deborma bini para eba ke village sangha Rani Bazar Bodre para hinai sinjaku tai bini bihik maneke biddani bihik ni mongka Risha Debbarma abo borok khorok nui ona hamjagoi bakeji kok sunglesi kaijago abo ni bagai nang sau tabukni o jarao hamjagnani eba kaijani belain kirika tomani hinki nung love marriage kaijagbo nung yakar krangjangnai jodin ni kopal no sijak tongkhai yakarna hinoi oburi no yakare krangnai eba ki nung kok sungai kaijagbo o buri nono yakare karangnai nini kopal hamya hinki nono yakare karangnai haifana ang joto lukurok no okok samya baksa je tabuk nugui tongnai borok ni bukhao no wanchokchi bornga naharichi ang okok sau fighting ke haina hai video no chenglai no display o je photo nugui tongmani buri ni mungka Risha Debbarma tai je motom sujak photo nugui tongmani o chalani mung tong ang no phairia norok kono jaga bono borok khorong ni nugui tongkha hinki display o kaisa number jak tongo norok number call kai sahordi hai chela eba hai buri belai kana jori utai wanau tomani bagai hinki chela khai tomo saimania de je o buri kaijak hinai bode tomani bagai o buri kaijak buri no talangoi thanana pheba kaijak buri no trang pore yang poila ni busai tomo ungno abo kebul lukurok saoide mano tai o buri re tomani bagai o chela no eba ke bini busani yakroi alga chela be thangna nang abo tomo hinai o je kahamke rungya eba kahamke bono hamjamo rimaya ang bo kokno sanai tong jara legend bro kahamke no bujoi man khana ama hai kokrok aro youtube o satugia beleke no kok sitara sana thangke aboni bagoi no thangka hai burung no je jaga nukhangke onek no burhare sikai kahamungnai hinke paithok abon sanam chong je display o je photo nugui tongmani borok no je kono jaga nukhangke screen no number je tongo phone kai sahodi tai norok tam khaina muchung borok mahai borok no comment sari hinke video no chajak tang like share subscribe khana ta pogdi hinke paita ote kaisa update no sai khana no like thangnai salo ang je kaisa video sanamani boisak tai jomuna borok khorong nin video sanamani norok jodi nugya khonke description no video link jak tongo norok ra thanga naidi hinke taw kubong lukono wanchoi tongana je boisak tai jomuna borok gothona tom kana hinke ana aniro je information phaimani bisingtui hinke Jomuna Debbarma bochuno sawai khana reka je bini busai boisak Debbarma bono care kaya naya rang puisa ajia belai no nokni okoi thangdi haike sak nai kok saman bakoi bo alga chalabai phaiye bai ke tai chung abo khana ga Debbarma logi manake Jomuna Debbarma logi je 3 bochor ni cherai khorokcha dutane cherai phaimani o Jomuna Debbarma o cherai no buino ko si kawi phaichu manake pushine bakoi palok rioi phayu hinke tini update asuk no video na chajak like share subscribe kan ta podi norok malai pina next update video